Ég svo fyrir þetta að vita hvernig þú semur og losar þig að mestu við stúdíó. Er þetta stúdíó? Já, eða þú veist, eða svona lítið hljómborð. Já. Og svona, þetta nú vel sem ég get tekið með mér hvert sem You can ride on the aeroplane or your grand's house on the top of a volcano or in a club or in a tube. Þetta er bara svona og maður setur heyrnartólið í og maður getur hérna píanóið. Þetta alveg algjörst kraftaverk sem ég vil. Var hún samin á þetta að mestu? Nei, ég átti ekki pening fyrir þessu. Nei. Ég samdi hann á þessu. Já. Að þetta. En hérna, þegar þú semur lög, ertu, hérna, semurðu mjög svona kerfisbundið eða...